Hello, kana? Aine daton. Ai haibu kana no? Daton. Nangi angang bu khangdraba. Oh, angang haisi. Oijabe TV. Masage kan bidura. Ai nangi wakala mo na khandre. Khanbagi sum tawtade. Aduga nang ngasi ngonda korokliba mingsisu aina yaba pigide. Matung koroklabadi nang mitki pi khangdaba yai. Hoi. Sao phong thoi. Warang phong thoi. Umnama het da ngawruba pamluba aigi iralde. Mairi da ngawjarubi mairang bi aidi. Mainong da duma punsiloi ki batabane. Nangi punsida adu khanglagibada yamna fai. Maramdi nasana adu khanglagtaba tarabadi samasida aigumda thamoi kaiba miyam lakani. Nasana nasagi lambi khanglagibada yamna farabani. Adugo nangna tawjaraba papsingda koknaba napunsida milupi yangtana nasa pumbana chamtho. Aduga ainu wakriba khangkriba maichaktuma nangi na famda laklaba kanda nuksibagi asengba masa khanglakani. Adu faubadi nangi punsida hingba gambre yingu matung amona pau pharakanu. Kariguma pharuklabadi ai kanano khanglagani. Ai nanga wari sanaba matam leite. Ngasigi mikopse oirakani no muta su khallude. Hey ek salai. Nanga mi bosu wali se kaigino. Ai bo nangi na famda kari lankibage. Ai so nukshiba masa khangi. Aina mabu nuksibage dama. Magi pusi bo asum noirak na masen kibane. Ek salai. Nang kari ke lairambano. Ngasidi nangna aigi thaboy bosu. Macetana kaya le.